ciao buona domenica ciao a te buona domenica a te tanti auguri tanti auguri per i tuoi 45 anni segui sempre Gesù e fai beh quello che fai e condividi a tutti sempre le produzioni tue esplorative e i video di consapevolezza fai beh quello che fai e fa capì tutti che Gesù è l'unica nostra salvezza vabbè vabbè certo certo pa oh te saluto pa come stai e io sto beh tanto però sto sempre chi senza bracci sempre incrastrato e non me posso pulire la testa ah ho capito ho capito adesso andiamo via a noi che c'è moda fa sì sì va via se no ti viene per culo tutti e già te ne hai preso per culo abbastanza basta non te fa pià per culo ma te va via dai e se no rompene i coglioni vabbè vabbè ciao pa ciao ciao a te tanti auguri per i tuoi 45 anni ciao e ciao pa ciao senti che suona la campana va la messa dai vada Gesù vada Gesù dillo a tutti di andare Gesù vabbè vabbè ciao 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 ciao